le stigmate. Une nuit qu'il pleuvait, un poète profane m'entraîna follement chez une courtisane, aux épaules de lys, dont les jeunes rimeurs couronnaient à l'envi leur corbeille aux primeurs. Donc, je me promettais une femme superbe, souriant au soleil comme les blés en herbe, avec mille désirs allumés dans ses yeux, qui reflètent le ciel comme les bleuets bleus. Je rêvais une joue rose enflammée, des seins très à l'étroit dans des robes lamées, des mules de velours et des pieds plus polis que les marbres anciens par d'hypoènes amollis. Dans une bouche folle aux perles inconnues, la muse d'autrefois chantant des choses nues, des bouchers fleurissants épanouis au mur et des vases chinois pleins de pays d'azur. Hélas, qui se connaît aux affaires humaines? On se trompe aux Agnès tout comme aux Célimènes. Toute prédiction est un rêve qui ment. Ainsi jugez un peu de mon étonnement lorsque la nérissa de la femme aux épaules vint, avec un air chaste et des cheveux en saule, annoncer nos deux noms, et que je vis enfin l'endroit mystérieux dont j'avais eu si faim. C'était un oratoire à peine éclairé, grave et mystique, rempli d'une fraîcheur suave, et l'œil dans ce réduit calme et silencieux, par la fenêtre ouverte apercevait les cieux. Le mur était tendu de cette moire brune, où vient aux pâles nuits jouer le clair de lune. Et pour tout ornement on y voyait en l'air la mélancolia du maître Albert Durer. Cet ange dont le front, sous ses cheveux en ondes, porte dans le regard tant de douleurs profondes. Sur un meuble gothique au flanc noir et sculpté, parlant des voix du ciel et non des voluptés, souriait tristement une Bible entr'ouverte, sur une tranche d'or ouvrant sa robe verte. Pour la femme, elle était assise en peignoir brun, sur un pauvre escabeau. Ses cheveux sans parfum retombaient en pleurant sur sa robe sévère. Son regard était pur comme une prime vert, humide de rosée. Un long chapelet gris roulait sinistrement dans ses doigts maigris. Et son front inspiré dans une clarté sombre pâlissait tristement, plein de lumière et d'ombre. Mais bientôt je vis luire, en m'approchant plus près, dans ce divin tableau, sombre comme un cyprès, dont mon premier regard n'avait fait qu'une ébauche, aux lèvres de l'enfant le doigt de la débauche, sur les feuillets du livre une tache de vin. Et je me dis alors dans mon cœur, c'est en vain que par les flots de miel on déguise l'absinthe, et l'orgie aux pieds nus par une chose sainte. Car Dieu, qui ne veut pas de tard à son trésor, et qui pèse à la fois dans sa balance d'or le prince et la fourmi, le brin d'herbe et le trône, met la tâche éternelle au front de Babylone.